Sa'n amhosib i'r grŵp gario ymlaen heb studio, ti'n bod, cos mae bob peth da ni sgwennu yn y studio, ti'n bod. Dio ddim yn rhywbeth allan ni chwarae'r gitar yn y tŷ, ti'n bod. So, o'r ochr yna mae'n bwysig iawn, ti'n bod. Dyna beth dwi'n mewn i sain a bethau. Dwi wastad wedi bod i mewn i stwff arbrofol, ti'n bod. So, wrth gwrs mae'r steil di newydd, ti'n bod. Mae wedi dod yn lot haws i wneud pethau ers cymwy offer, ti'n bod. So, i cario ymlaen yr ideas, ti'n bod. Dwi'n gwrando ar, ti'n bod, cross-section reit fawr y stwff, ti'n bod. Dwi'n gwybod am individual grwpiau, lle, ti'n bod. Ond, ti'n bod, pobl fel datblygu, ti'n bod, dylanwadu lot. Dwi'n siarad yn grwpiau yn gwneud. Mae lot o stwff yn ystod yn gysylltiedig â budiadau fel hawliau anifeiliaid. Faint o effaith yn y pen draw ti'n meddwl mae bod cyfuno gwleidyddiaeth a chyroliaeth yn ei gael? Wel, mae rhaid ni gobeithio bod o'n agor llgada bobl, ti'n meddwl. Ond mae'n limited iawn, really, beth allu di wneud, ti'n meddwl. Mae yna chydig o bethau wedi digwydd, ti'n meddwl, mae pobl wedi rhyddhau mwy o tapiau sy'n ei rhyddhau'r cyntaf, ti'n meddwl. Matis Ranimals yn tyfu, ti'n meddwl, rhoi gwahanol LPs allan. Ond mae'n lot o ffordd i fynd, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod hynna fe unrhyw fath o gwleidyddiaeth efo canu, ti'n meddwl.